D'Nationalstaate schafen Problemer. Ech ka mer net virstellen, Här Gibéryen, datt Der domadder averstane sidd. Dir plädéiert jo grad dofir, datt d'Nationalstaaten erëm méi ze soen hunn. Jo, ech menge mir wëlle keen zentralisteschen europäeschen Zentralstaat, mee mir wëllen en Europa vun den Natiounen, wou deenen eenzelne Länner hir Souveränitéiten nach respektéiert ginn, mee wou déi eenzel Länner awer eng Rei vu Souveränitéiten un Europa ofginn, wat mer um Niveau vun Europa kënne besser maachen. Dat déi prinzipiell Haltung. Wat elo de Sujet hei ubelaangt, ech mengen, datt dat, wat d'Madame Merkel deemools gemeet huet, si hätt et jo kinnte maachen, mee dee Saz, dee se huet, mir schaffen dat, ech mengen, dat war e Feeler, well alleguer déi Problemer, déi mer haut an Europa hunn tëschent de Länner. Dat heescht, et war just de Saz e Feeler, si hätt se sollen ophuelen an just net soen. Jo, mee ech mengen, dat war de Message, dat war de Message, deen no bausse gaangen ass, an doduerch ass jo eng richteg Bewegung a Kraaft getratt. An haut alleguer déi Problemer, déi mer an Europa hunn, sinn am Fong Konsequenze vun wat 2015 geschitt ass. A mir mussen an Europa zeréckkommen, datt en all déi Verträg, déi mer hunn, an do ass och d'Mënscherechtskonventioun derbäi, et ass Dublin derbäi, et ass Schengen derbäi, déi mussen erëm respektéiert ginn. A wa mir am Kader vun deenen internationale Verträg déi Flüchtlingsdiskussioun féieren a se och kloer stellen, gleewen ech, datt mer keng Problemer däerften hunn. Mee et ass awer eng Viraussetzung, an déi Viraussetzung ass haut net méi ginn, well mer haut gesinn, datt de Grenzen erëm kontrolléieren, well mer héieren, datt elo viru e puer Deeg Dänemark, e Land wéi Dänemark, wou mer eis dat schlecht virgestallt hunn, seet, se géif erëm Grenzkontrollen zu Däitschland maachen, eebe wéinst Terrorgeforen, wéinst Kriminalitéit. Da sinn dat alles Konsequenze vun där Politik, déi 2015 geschitt ass. 2015 ass Dublin ausser Kraaft gesat a Rechtsstaat, an Europa ass jo e Rechtsstaat, wëllt e Rechtsstaat sinn, muss sech dann och a priori dann och un all déi international Konventiounen halen. Da kréie mer geuerdent Flüchtlingen hei an Europa. Se ginn och laut eise Gesetzer, eise Konventiounen geregelt. Déi Leit, déi kënne kommen, déi kënne kommen a kënne bleiwen, déi net däerfe bleiwen, musse goen. Da sinn d'Situatiounen kloer an dann, mengen ech, da schaffe mer et. D'Viraussetzung ass, datt den all Länner sech mussen un déi international Konventiounen halen. Dann ass e groussen Deel vum Problem geléist, och vun deene Länner, déi haut keng ophuelen. Wenn déi sech géifen un déi international Konventiounen halen, missten se iwwer dee Wee souwisou Leit ophuelen. Zweetens, mir schwätzen eis géint Quoten aus. Wat bedeiten Quoten? Ma e Land kritt der einfach esou vill octroyéiert. Wann, Dir kënnt net engem Land Flüchtlingen oder aner Leit octroyéieren, wenn dat Land se selwer net wëllt. Da maacht Der politesch, da loosst mech och, wann ech géif ausschwätzen, wann Der engem Land Flüchtlingen octroyéiert, da maacht Der politesch Problemer do an et ass och keng Akzeptanz méi do bei der Populatioun. An och d'Flüchtlinge, muss mer wëssen, d'Flüchtlinge wëllen net an all Länner. Mir kënnen net soen, du gees an dat Land an du gees an dat Land an du gees an dat Land, well Mer wëssen alleguer genau, wouhinner datt se wëllen. Ech mengen, se gi gären an Däitschland, se ginn da gären an d'Benelux-Staaten an esou virun. Déi wëllen och guer net an déi Länner. Mir mussen net domat d'accord sinn, Här Gibéryen. Jo, jo, mir mussen net domat d'accord sinn, mä da bleiwe se och net do. Also mir kënnen net géint ee Land a géint Flüchtlingen einfach Quoten aféieren, soen, elo gitt Der dohinner, ob Der wëllt oder net, an dat Land muss se huelen, ob Der wëllt oder net. Duerfir soen ech, mir mussen eng Regelung fannen, datt jidderee sech un Gesetzer hält, a wa jidderee sech un déi Konventiounen hält, an 't kënnt een an eent vun deene Länner, an dat Land hält sech un déi Reglementatiounen, déi mer international hunn, da gëtt de Problem geléist. An ech mengen, mir als Lëtzebuerg, mir hunn, kënnen eis jo, brauchen eis keng Virwërf maachen ze loossen, well am Fong kinnt hei zu Lëtzebuerg just een Demande fir Flüchtling sinn, deen iwwer de Findel rakënnt, well alleguer déi aner, déi hei an d'Land erakommen, kommen duerch een anert Land an. Mee et ass awer kloer, datt mir als Lëtzebuerg eisen Obolus do musse maachen. An ech mengen, dat, wat mer bis haut hunn, déi 2.000, dat ass vertrietbar. Do huet nach kee Mënsch eppes, och vun eis, dergéint gesot. Mir musse Flüchtlingen ophuelen a mir huelen der méi op, wéi mer opgrond vun der Mënscherechtskonventioun der missten ophuelen. Dat steet eisem Land gutt zu Gesicht. Awer déi aner Länner kënne mer kengem eppes octroyéieren, wann en net wëllt. Dat gëtt nach méi Kaméidi an Europa. Dat gëtt nach méi Extremismus an deene Länner, wéi mer schonn hunn. An dat solle mer net nach weider provozéieren, andeem datt mer vun uewe erof diktéieren, wéi déi eenzel Länner ze fonctionnéieren. Just eng kleng Nofro, Här Gibéryen, Wann Der sot, mir hunn hei zu Lëtzebuerg kee Problem, firwat hutt Der da Plakater mat keng illegal Immigratioun? Ma illegal Immigratioun, mir schwätzen hei vun Europa, mir schwätzen net vu Lëtzebuerg. Mä de Sonnde sinn Europawahlen. An an Europa hu mer e puer honnertdausend Leit, déi illegal an Europa sinn. An ech mengen, mir schwätzen hei vun enger Europa, an och hei zu Lëtzebuerg, Madame Haag, hu mir illegal Leit. Et ass elo net, datt mir hei am Land keng hätten. Also ech kann Iech Plaze weisen an ech kann Iech och Zuelen nennen, wann Der gär wisst, wivill illegal Leit mir hei am Land hunn. Mee dat wullte mer net thematiséieren. Mir sinn hei an der Europacampagne a mir wëlle soen, mir hunn an Europa e puer honnertdausend Leit, déi sech illegal ophalen. An dat sinn ebe Konsequenze vun deenen oppene Grenzen, déi mer an de leschte Joren haten. Mir soe ganz kloer, Dublin ass momental ausser Kraaft gesat. Déi éischt Etapp ass, datt Dublin erëm a Kraaft gesat gëtt. A wann een doriwwer eraus an de Staaten en Accord fënnt, fir Dublin ze änneren, da kann een dat maachen. An domadder wäert Dir averstanen? Ech hunn dat jo elo gesot. Bon, ech menge mir triede fir Europa an, mir triede fir Schengen an. A fir datt mer dat alles kënnen erhalen, musse mer erëm kucken, datt mer eng Akzeptanz bei de Bierger an Europa kréien. An déi kréie mer net, wa mer esou weiderfuere wéi an deene leschte Jore wou en Diktat vun uewe kënn, mee wou mer déi national Parlamenter mat anzéien, déi Impulser no Europa ginn, fir datt eben Europa dat gëtt, wat mer gären hätt, e Kontinent vu Fridden a wou all Leit kënnen a Fridden a gudden Situatiounen liewen. An am Géigensaz Zum Här Goerens hutt Dir haut schonn, dee jo seet, datt en egal wéi säi Mandat, sollt en et kréien, bis zum Enn mécht, hutt Dir haut ugekënnegt, datt Der op d'mannst mol um Krautmaart net bis zum Schluss wäert bleiwen. Mee hofft Der dann, datt Der souguer méi séier dem Här Keup nach Plaz maacht, well Der op Stroossbuerg kënnt goen? Mä dat decidéieren ech net, dat decidéieren d'Leit de Sonnden. Dat decidéieren d'Leit. De Sonnden. Mir sinn déi Partei, déi am nooste beim Rechtssëtz ass. A wann d'Leit eis de Sonndeg massiv ënnerstëtzen, dann ass d'Chance grouss, datt d'ADR fir d'éischt an d'Europaparlament anzitt an dann och eng aner Sprooch vu Lëtzebuerg an d'Europaparlament mat erabréngt.